הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא קמא דף מ"א. זאגט די הייליגע משנה, שור שנגח את האדם ומת, א אקס, ראובן'ס אקס האט געשטויסן שמעון און שמעון איז געשטארבן, איז ווענדט זיך אויב די אקס איז געווען א מועד דארף ראובן די בעל השור משלם כופר, דארף ער באצאלן פאר די יורשים כופר, און אויב ראובן'ס אקס איז א תם, ס'האט די ערשטע מאל געשטויסן, איז דארף מען איז פטור מן הכופר, אבער זה וזה חייבין מיתה. אויב א אקס הרג'עט א מענטש דארף מען פארשטיינערן דעם אקס, סקול יסקל השור. און נישט נאר א מענטש, אויב האט ער געשטויסן אפילו א קטן א קטנה, געווענליך א קטן א קטנה זענען דאך פטור פון מצוות, אבער אז דו האסט געהארגעט א קטן וקטנה, וכן בבן וכן בבת, דארף מען הרג'נען דעם אקס, און אויב איז ער א מועד איז דא כופר, און אויב איז ער א תם איז נישט דא קיין כופר. איז אונז קלאר? וואס טוט זיך נחמן נתן האט געהארגעט א עבד אדער א אמה, נגח עבד או אמה, ראובן'ס אקס האט געשטויסן א עבד אדער א אמה, א קנעכט אדער א דינסט, איז זאגט די תורה נותן שלושים סלעים דארף מען באצאלן פאר די באלעבאס פונעם קנעכט, פאר די באלעבאס פון די שפחה דרייסיג סלעים, ס'איז נישט קיין חילוק ווי געלונגען די קנעכט איז, בין שהיא יפה מאה מנה ובין שאינה יפה אלא דינר אחד. סאו נאכאמאל, יעצט קענסט מיר נאכאמאל זאגן פשט אין די משנה? אויב א אקס שטויסט א מענטש און די מענטש שטארבט, איז אויב די אקס האט שוין געשטויסן דריי. מענטשן, האט שוין געהארגעט דריי מענטשן, דעמאלטס פרעגט די גמרא וכי מאחר דמתם קטלינן ליה, אויב ביי די ערשטע מאל הארגעט מען שוין דעם אקס, מועד היכי משכחת לה, וויאזוי קען א וויאזוי קען א אקס ווערן א מועד אז נאך איינמאל שטויסן דארף מען אים שוין הארגענען? איז דא אפאר תירוצים, רבה ענטפערט אמר רבה הכא במאי עסקינן מען קען איינזעצן די משנה רעדט זיך כגון שהמודיעו לג' בני אדם, די עדים קומען זאגן זאגט רש"י שרץ אחריהן זה אחר זה וברחו מפניו אז די אקס איז נאכגעלאפן דריי מענטשן און די מענטשן זענען צופעליג אוועקגעלאפן, ווען די מענטשן וואלטן ווען נישט אוועקגעלאפן וואלט די אקס זיי ווען געהארגעט, במילא אויף אזא אופן איז דאס שוין א מועד, פרעגט די גמרא רב אשי אמר אומדנא לאו כלום הוא, וואס הייסט פון א אומדנא ווערט מען נאך, רב אשי קריגט, רב אשי זאגט אומדנא לאו כלום הוא, מען שאצט אפ ער וואלט ווען געטוהן דאס, ער האט עס נישט געטוהן, אלא הכא במאי עסקינן, כגון שסיכן לשלושה בני אדם, ער האט געשטויסן דריי מענטשן, ער האט זיי אריינגעלייגט אין א סכנה, און אלע ליגן אין שפיטאל, איז ווילאנג די מענטשן זענען נישט געשטארבן, הרג'ט מען נאכנישט די מענטש, שפעטער אויף איינמאל. ווען ער שטויסט כ'הער נישט. כ'הער נישט. ווען ער שטויסט די דריטע מאל, לפיכך לא נסקל בשניים הראשונים זאגט רש"י, איז כשנגח שלישי מתו כולם, הלכך משלם עליו כופר. עטס הערטס? עטס הערטס? וויאזוי קען א אקס ווערן א מועד אז מ'הרג'עט אים שוין אלס תם? יואליש? כ'הער נישט. ער האט אריינגעלייגט צוויי אידן אין שפיטאל, און ווען ער שטויסט דעם דריטן, דעמאלס זענען געשטארבן די ערשטע, זייער, דעמאלס דארף מען באצאלן כופר. אדער רב זביד זאגט, כגון שהרג ג' בהמות. די שור איז שוין א מועד ווייל ס'האט געהארגעט דריי בהמות. ווען מ'הארגעט א בהמה הארגעט מען נישט די בהמה, דארף באצאלן נזק שלם. יעצט אז ער הארגעט א מענטש, סקול יסקל השור און באצאל כופר. פרעגט די גמרא מועד לבהמה הוי מועד לאדם? וויאזוי קענסטו זאגן איז דען דא א בתמיה? זאגט רש"י, אלא אמר רב שימי, רב שימי זאגט כגון שהרג ג' גוים. דער שור האט געהארגעט דריי גוים און אויף גוים. ער האט געהארגעט דריי שלושה גוים, אויף דעם הארגעט מען נישט א מענטש, מען הארגעט נאר א אקס, מען הארגעט נאר א אקס ווען ער הארגעט א ישראל, מיר האבן געהאט אויבן די משנה יא, און במילא יעצט ווען א, אבער א מועד ווערט, פרעגט די גמרא מועד לגוים הוי מועד לישראל, אז א אקס איז א מועד פאר א גוי איז ער א מועד פאר א איד? וואס איז די חילוק? נו נו. כ'הער נישט. די אייבערשטער וואטשט אויף אידן זאגט די פני יהושע. די אייבערשטער היט אידן. ס'איז מורא'דיגע מורא'דיגע גמרא דאס. וואס? ניין, ווייל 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 א גוי איז נישט אפגעהיטן פון הימל. אלא אמר ריש לקיש כגון שהרג ג' בני אדם טריפה. זאגט רש"י טריפה לא קטלינן ליה דגברא קטילי קטיל אז איינער האט א לאך אין הארץ א לאך אין די קישקע איך ווייס פונקטליך וואס ער קען נישט לעבן 12 12 חדשים און מען הרג'עט אזא און א שור שטויסט אזא איינעם וואלווי גייט מען נישט הרג'ענען יעצט סקול סקול א שור נאר אויף א לעבעדיגע מענטש אבער בעצם איז אבער אבער למעשה איז די אקס א מועד אויף שטויסן ממילא אויב שטויסט ער נאכדעם א מענטש וואס איז נישט טריפה איז סקול סקול א שור און באצאל כופר, פרעגט די גמרא מועד לטריפה איז מועד איז מועד אבער מועד לשלם? קען דאך נישט זיין אזוי, אלא אמר רב פפא, דאס האב איך גלייך געטראכט ווען איך האב געלערנט די משנה, דקטיל וערק לאגמא, דקטיל, דו האסט אויך געטראכט אזוי? וויאזוי קען א אקס אנקומען צו ווערן א מועד אז מען הרג'ט אים שוין די ערשטע מאל? ער איז אנטלאפן. ער האט געהארגעט א מענטש, אנטלאפן. האט זיך באהאלטן אין די אגמא, אין די וויזע. נאכאמאל געהארגעט, אזוי האט ער ווידער. ביי די פערדע מאל, און מען כאפט אים סקול סקול א שור, און דארף באצאלן כופר. אדער רב אחא בריה דרב איקא אמר, רב אחא א זון פון רב איקא זאגט כגון שהוזמו זוממי זוממין. די עדים וואס זענען געקומען זאגן אז זיי האבן געזען ווי די אקס שטויסט דריי מאל, זענען געקומען גלייך עדים זאגן עמנו הייתם, הרג'ט מען נישט דעם אקס, יעצט קומט א דריטע פאר עדים וואס זענען מזים די זוממין, די גזירת הכתוב איז אז מען גלייבט זיך אלץ די לעצטע, יא אזוי זאגט די תורה, במילא אויף איינמאל. ווערט צוריק אלע עדות, אטאמאטיש איז די אקס א מועד, ממילא משלם רש"י, כשנגח ב' נגיחות ראשונות והעידו בו ב' כיתות עדים, באו כת אחת והזימום ופטרוהו, וכשנגח נגיחה שלישית והעידו בו באתה כת המזמת להזימן והוזמה אותה הכת אף על הזמות ראשונות, ונמצא השור מועד ומשלם כופר על השלישית. פרעגט די גמרא בשלמא זייער פיין הניחא אי ההיא דתורא בעינן, דאס וואס שטייט זאגט רש"י הניחא אי ההיא האט ער געהאט אויבן א גאנצע הסתפקתא וואס איז די דריי וואס איז די תמול שלשום צו דאס איז לההיא דתורא אדער לההיא דגברא אי הניחא אי לההיא דתורא בעינן ג' ימים זאגט רש"י דכתיבי בקרא שפיר שטימט זייער פיין די תירוץ פון רב אחא אז הרי נגח ג' נגיחות בג' ימים ואף על גב שלא נתקיימו רש"י עדותו אלא בבת אחת לא איכפת לן אבער אי לההיא דגברא בעינן ג' ימים איז דאך מימר אמר ליה קען דער מזיק זאגן לא הוה ידענא ב' נגיחות ראשונות דנטרוהו שהמזימין הטעוני. כ'האב דאך נישט געוואוסט, יעצט זאגסטו מיר, איך האב דאך נישט געוואוסט אז אז צו היטן די בהמה, זאגט די גמרא כגון ס'קען אויך שטימען, ס'קען אויך שטימען לההיא דגברא כגון דאמרי כל אימת דקטיל תורא גביה הוה קאי, די די זאגט רש"י שהמזימין העידו דגביה הוה קאי וראה בנגיחותיו אז די בעל הבית האט געזען אלע סארטן שטויסן ממילא קען ער נישט טענה'ן אז ער האט געטראכט אז ס'איז געווען א ליגנט, דו ווייסט די אמת. אדער רבינא אמר במכירין את בעל השור, אדער קען זיין זיי עס קומען עדות זאגן אז ראובן'ס אקס, אבער זיי ווייסן נישט וואסערע אקס, יעדע מאל זעען זיי, לאז אפ, יעדע מאל זעען זיי א צווייטע, ווייס נישט, א אקס ארויסקומען פון די שטאל, במילא קען מען נישט גיין פארשטיינערן. נאכאמאל, וויאזוי קען זיין אז א שור זאל אנקומען צו ווערן א מועד? מען הרג'עט דאך אים שוין אלס תם. איז מען געגאנגען ווארענען די בעל הבית אז דיין אקס שטויסט אבער מען ווייסט נישט וואסערע אקס, במילא האט מען עס נישט געקענט הרג'ענען ווייל ס'איז אין א שטאל. פרעגט די גמרא דעמאלטס מאי הוה ליה למעביד, דעמאלטס איז דאך בכלל נישט קיין מועד. וואס קען דער בעל הבית טון, ער ווייסט דאך נישט וואסערע אקס ס'איז. זאגט די גמרא, בית דין זאגט אים תורא נגחנא אית לך בבקרך, דו האסט א שטויסעדיגע אקס אין דיין שטאל, במילא איבעי לך נטורי אכוליה בקרך, דו וואלסט געדארפט פארשפארן דעם גאנצן דעם גאנצן שטאל, איז עס א מועד אויף א אופן וואס מ'האט נישט געקענט הרג'נען. על כל פנים, די אלע די גאנצע גמרא ביז אהער האבן זיך געשטעלט אויף די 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 געדאנק, וויאזוי קען זיין אויב מ'הרג'עט שוין א אקס איינמאל ער שטויסט, וויאזוי קען ער אנקומען צו ווערן א מועד? אבער יעצט וועט מען זען טאקע די גאנצע הלכה, וויאזוי ווייסט מען טאקע וזה וזה חייבין מיתה? תנו רבנן, שטייט אין די תורה סקול יסקל השור, ס'איז א שיינע גמרא, מ'האט עס כמה וכמה פעמים אין ש"ס, די גאנצע, ס'איז א גאנצע שיינע גמרא, מ'האט עס געהאט א, נו, וויפיל מאל האט מען עס שוין געהאט? תנו רבנן, ס'האט מען שוין געהאט אין פסחים, מ'האט שוין געהאט אין קידושין. מסורת הש"ס צייכנט שוין צו צוויי מאל האט מען געהאט די זעלבע גמרא שוין. מ'דארף עס שוין געדענקען, מ'דארף עס געדענקען. סקול יסקל השור, נחמן נתן, סקול יסקל השור, פארשטיינער די אקס. ווייטער, ולא יאכל את בשרו, עס נישט די פלייש, איך פארשטיי נישט. ממשמע שנאמר סקול יסקל השור, איינמאל דו זאגסט מיך פארשטיינער די אקס, איני יודע שנבילה היא, דארפסטו מיר גיין זאגן מ'טאר נישט עסן די פלייש, נבילה היא אסור באכילה. וואס קומט די תורה זאגן יואלי, וואס יואל הכהן, וואס קומט די תורה זאגן ולא יאכל את בשרו, מה תלמוד לומר לא יאכל את בשרו, מגיד לך הכתוב, די תורה וויל דיך לאזן הערן א מורא'דיגע חידוש, אז שאם שחטו לאחר שנגמר דינו, אויב איז דער בעל הבית געלאפן מיט א בית דין פסק'נט מען דארף פארשטיינערן די אקס, ער נעמט א מעסער ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצותיו וצונו על השחיטה, און ער שעכט דעם אקס. איז דאך שוין נישט שייך קיין סקילה דא. האט דאך שוין געהארגעט דעם אקס. יעצט וואלט איך געקענט מיינען אפשר דאס קען מען עסן. ווען מען ווארפט עס טאקע אראפ פון פון פארשטיינערט עס, איז פשוט אז מען טאר עס נישט עסן. קומט די תורה זאגן ולא יאכל את בשרו. אין לי ווייס איך נישט אלא באכילה בהנאה מנין. פון ווי ווייסט אז מען טאר נישט הנאה האבן פון א שור הנסקל? שטייט ובעל השור נקי. דער בעל הבית פונעם שור איז ריין. נו פרעגט די גמרא מאי משמע ווי זעסטו פון ריין אז ס'איז אסור בהנאה? שמעון בן זומא זאגט אזוי ווי א מענטש זאגט אזוי ווי אזוי ווי די פארק די פארקאש פעקטארי האט אפגעברענט ער איז ארויסגעגאנגען ריין אזוי ווי נקי ס'איז גארנישט געבליבן כאדם שאומר לחבירו יצא איש פלוני נקי מנכסיו יא שימי איז ארויס ריין פון די ואין לו בהם הנאה של כלום ער האט א גוטע אינשורענס אבער בעל שם הקדוש האט געזאגט ווען איינער נאך א שריפה ווערט מען רייך. זאלסט דיך גארנישט זארגן. אזוי האט בעל שם הקדוש געזאגט, נאך א שריפה ווערט א מענטש רייך, דארף נאר ווארטן אפאר טעג. אבער אבער אזוי א מענטש זאגט ער איז ארויסגעגאנגען ריין. סאו נאכאמאל, סקול יסקל השור שיע, און אויב מען פארשטיינערט עס דאך איז פשוט. דאך פשוט. טארסט נישט עסן. ולא יאכל את בשרו. אויב דו ביסט געגאנגען שעכטן בעל השור נקי אסור בהנאה, פרעגט די גמרא ממאי דלא יאכל את בשרו להיכא דשחטו לאחר שנגמר דינו שאסור באכילה, אימא דהיכא דשחטו לאחר שנגמר דינו שרי באכילה, בעצם אויב איינער גייט שעכטן א שור הנסקל פארן פארשטיינערן איז בעצם מותר בהנאה, און די לא יאכל את בשרו קומט צו זאגן להיכא דסקליה ומיסקל, ס'קומט צו זאגן אז ווען מ'פארשטיינערט עס דאסור בהנאה הוא. אפשר ולא יאכל את בשרו קומט זאגן אז אויב מ'פארשטיינערט א אקס איז עס אסור בהנאה, אזוי ווי די דרש פון רבי אבהו, דאמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, ווער געדענקט די גמרא פון פסחים, כל מקום שנאמר ווי ס'שטייט אין די תורה לא יאכל, ווי ס'שטייט אין די תורה לא תאכל, ווי ס'שטייט אין די תורה לא תאכלו, וואס מיינט עס משה נחום, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה במשמע, יא? משה נחום ווען ס'שטייט אין די תורה מ'טאר נישט עסן עפעס וואס מיינט עס? סיי עסן און סיי הנאה האבן. עד שיפרוט לך הכתוב, חוץ אז די תורה וועט דיר אויסשמועסן קלאר נאכדעם ס'איז מותר בהנאה כדרך שפרט לך בנבילה. שטייט אין די תורה מ'טאר נישט עסן קיין נבילה, יא? וואס שטייט ווייטער? געב עס פאר א גוי און פאר א גר. וואס דארפסטו מיר זאגן געב עס פאר א גוי און פאר א גר? ווייל ווען מ'טאר נישט עסן נבילה מיינט שוין ביידע, מ'טאר נישט הנאה האבן אויך נישט. סאו די זעלבע זאך דא, אזוי ווי ס'שטייט דארט לגר בנתינה, לגר אשר בשעריך תתננה, או מכור לנכרי ולעובד כוכבים במכירה. איז נאכאמאל, ווער זאגט דיר אז ולא יאכל את בשרו? ווער זאגט דיר, נעם אוועק, ווער זאגט ולא יאכל את בשרו קומט צו זאגן? נחמן, אז מען טאר נישט, אויב מען האט גע'שחט'ן טאר מען עס נישט עסן, אפשר אויב מען האט עס גע'שחט'ן מעג מען יא הנאה האבן, די פסוק זאגט פשוט סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, מען טאר נישט הנאה האבן, אמרי כ'וועל דיר ענטפערן, ניין, הני מילי ווען ס'קומט טאקע זאגן איסור אכילה. היכא דנפיק לה איסור אכילה ואיסור הנאה מקרא, אויב די פסוק קומט מיר זאגן ביידע, איז דעמאלס זאגט ער ולא יאכל, אבל הכא ווען די איסור אכילה קומט שוין פון יסקל יסקל נפקא, איז אי סלקא דעתך אויב דו ווילסט מיר זאגן אז האי לא יאכל את בשרו קומט נאר צו זאגן איסור הנאה הוא, נו זאל די תורה זאגן לא ינא לא ינא. נאכאמאל, ווען ס'שטייט טאקע, ווען די פסוק קומט זאגן ולא יאכל אויף עסן, עסן איז הנאה, נאך אנדערע הנאות פיין. אבער אז עסן ווייס איך שוין פון סקול יסקל השור, און אויב לא יאכל קומט טאקע זאגן נאר אויף הנאה, וואס דארף שטיין סקול יסקל השור ולא יהנה את בשרו? אי נמי כ'האב נאך א טענה, לא יאכל פיין, וואס דארפסטו מיר זאגן את בשרו? סקול יסקל השור ולא יאכל, וואס איז די פלייש? את בשרו, ווייל דא זעה איך קלאר אף על גב דעבדיה כעין בשר, אז דו מאכסט אים פאר פלייש, שעכטן מאכט פאר פלייש איז דשחטיה, דעמאלטס איז אסור. על כל פנים נאכאמאל, סאו וואס קומט משה נחום ולא יאכל את בערל וואס קומט ולא יאכל את בשרו? ניין, אויב דו ביסט נאכאמאל ולא יאכל את בשרו, אז אויב דו ביסט געגאנגען עס געשאכטן, פרעגט די גמרא מתקיף לה מר זוטרא אימא הני מילי, ווען זאג איך. אז די שור איז אסור מ'האט עס גע'שחט'ן דף מ"א עמוד ב' היכא אויף א פאל דבדק צור ער האט גענומען א שטיין ער האט בודק געווען א שטיין א שארפע שטיין ושחט בה זאגט רש"י כעין סקילה סקילה גייט באבנים ער האט גענומען א שטיין מיש אריבער דף מ"א עמוד ב'. האלטסט נישט מיט? נו. היכא דבדק צור, דארט אזוי ווי ער האט געבודק'ט א שטיין ושחט בה דעבדיה כעין סקילה, דעמאלטס ולא היחיד סקל יסקל השור, פארשטיינער די אקס, אקעי, און ולא יאכל את בשרו, אפילו דו האסט עס געמאכט מיט א שטיין, האסט געמאכט די סקילה, האסט געמאכט פלייש מיט א, האסט גע'שחט'ן מיט א שטיין, דעמאלטס ולא יאכל את בשרו, אבער אבער אבל היכא דשחטיה בסכין, אז דו האסט גענומען א אייזערנע מעסער, אפשר לא. אמרי איך וועל דיר זאגן אטו סכין כתיבא באורייתא, שטייט דען אין די תורה אז מען דארף שעכטן מיט א מיט א אייזערנע מעסער מער ווי א שטיין? והתנן אונז האבן געלערנט א משנה, השוחט במגל יד בצורה בקנה שחיטתו כשרה, ס'איז דאך נישט קיין חילוק פון אזא סארט שחיטה אזא סארט שחיטה, במילא איינמאל דו זאגסט מיך לא יאכל את בשרו קומט ענדערש אויף וואס? אויף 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 שחיטה איז גייט שוין פרעגט די גמרא נו. אויב אזוי והשתא דנפקא ליה איסור אכילה ואיסור הנאה פון לא יאכל את בשרו איז בעל השור נקי למה לי? וואס קומט מיר זאגן די ווערטער בעל השור נקי? פריער האסטו מיר געזאגט שמעון בן זומא אז וואס? כאדם שיצא נקי מנכסיו, אבער יעצט ווייס איך דאך שוין מאטי פון מאטי פון! האסט דאך שוין חתונה געהאט מאטי, וואס דאגה'סטו? קענסט דאך שוין קענסט דאך שוין לערנען תורה בטהרה, נו? דו ביסט דא מאטי? אז וואס? סקל יסקל השור? איסור אכילה ולא יאכל את בשרו? און אויך איסור הנאה. יא? איז דאך איז דאך סקילה זיכער, ניין? סאו וואס דארף איך האבן וואס דארף איך האבן די איז והשתא דנפקא ליה איסור אכילה ואיסור הנאה ולא יאכל את בשרו בעל השור נקי בעל השור נקי וואס דארף איך האבן להנאת עורו אז די הויט די פעל די לעדער טאר מען אויך נישט הנאה האבן סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט זאגן ווען נישט די ריבוי וואלט איך געקענט זאגן בשרו הוא דאסור בהנאה אבל עורו נשתרי בהנאה אפשר שטייט דאך לא יאכל את בשרו. זאגסט דאך בשרו, די פלייש. אפשר די וואס? פארוואס דארף שטיין בשרו האבן מיר שוין געשמועסט ווייל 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 היכא דעבדיה כעין בשר. אבער למעשה קומט עס אפשר נאר אויף בשרו. קומט ער זאגן דא בעל השור נקי דו גייסט ארויס ריין אפילו פון די פעל. ולהנך תנאי לויט די תנאים דמפקי ליה להאי בעל השור נקי פאר א אנדערע דרשה לדרשה אחרינא. יא, אונז האבן שוין אונז האבן ארום באלד אין די גמרא וואס אנדערע לערנען ארויס פון דעם, מארגענדיגע שיעור, כ'מיין די די דף מ ב. נו? לויט דעם לויט די וואס לערנען עס ארויס בעל הש איז הנאת עורו מנא ליה, זיי לערנען עס ארויס פון די ווארט את. את, זאלסט נישט עסן און נישט הנאה האבן פון וואס? פון פון די את און פון די בשרו. את הטפל לבשרו, וואס איז א טפל לבשר? וואס ליגט אויף פלייש? הויט! נו והאי תנא, און דער אנדערע תנא וואס ער לערנט יא ארויס פון בעל השור נקי, את לא דריש, ער לערנט נישט די ווארט את, ער דרשנ'ט עס נישט, כדתניא, א מורא'דיגע גמרא קומט דא, פון דעם אליינס קען מען מאכן א גאנצע שיעור, שמעון העמסוני, ס'דא וואס זאגן נחמיה העמסוני היה דורש כל אתין שבתורה, זיי האבן געדרשנ'ט אלע את'ן אין די תורה. בראשית ברא אלקים את השמים, וואס די את? ואת הארץ, יעדע את מיינט נאך עפעס, נישט אז ס'איז נישט אזוי ווי א ווארט די, די הימל, די ערד, די ווארט די קומט אויך עפעס מרבה זיין. ביז זיי זענען אנגעקומען צו די פסוק את ה' אלקיך תירא, זאלסט מורא האבן פונעם אייבערשטן, פירש, האבן זיי האבן זיי געמאכט ס'קען נישט זיין מ'זאל מורא האבן פון נאך איינעם, סאו וואס די את? סאו מוז זיין אז די את איז וואס? די, די אייבערשטער זאלסטו מורא האבן. סאו מיט דעם איז אלע את'ן צוריק איז אויך עס די. האבן זיי אפגעלאזט אלעס. אמרו לו תלמידיו רבי כל אתין שדרשת מה תהא עליהן. וואס טוסטו מיט וואס טוסטו מיט אלע את'ן? טוט דיר נישט באנג דו האסט געדרשנט אזוי לאנג יארן יארן האט עטס געשריבן חיבורים צו דרש'נען יעדע את און פלוצלינג זענט עטס געוואר געווארן אז יעדע את איז נישט קיין דרש נאר ס'איז אזוי שרייבט די תורה את ווייל אמר להם כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך קיבלתי שכר על הפרישה. איך וויל דיך נאר, איך וויל דיך נאר מאכן כבוד התורה, איך וויל דיך נאר ווייזן אז וואס? צו דרש'ענען די תורה, צו ווייזן אז די תורה איז אמת. נו אט דא זע איך אז די. עד שבא רבי עקיבא, רבי עקיבא קומט א גילוי. ס'איז דא נאך א זאך וואס מ'דארף מורא האבן. את ה' אלקיך תירא. לרבות תלמידי חכמים. א תלמיד חכם דארפסטו אויכעט מורא, פון א צדיק דארף מען מורא האבן. איך געדענק די מהרש"א אין פסחים, איך האב עס דארט אויסגערעדט, אין פסחים פרעגט את ה' אלקיך תירא שטייט אין סוף פרשת אין סוף סדר ספר דברים, און ואהבת את ה' אלקיך, פארוואס האט זיך נישט פורק געווען ביי ואהבת את ה' אלקיך וואס איז א פרשה פון פריער? זאגט ער ווייל ביי ליב האבן האבן זיי אויך געקענט טראכטן אז מ'קען דרש'נען אז מ'דארף אויך ליב האבן א ערליכע איד, אבער מורא האבן? הכנעה? ביטול? דאס איז נאר פארן אייבערשטן. ליב האבן? אוודאי ליב האבן יעדן איינעם. וואס נאך זאגט ער דארט? וייראו העם את השם. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. איך מיין די מהרש"א פרעגט אויך די, אסאך פריער פרשת בשלח. וייראו העם את השם. אה, דאס איז וייראו. פארוואס האבן זיך נישט דארט אפגעשיידט? איך דענק, איך דענק מהרש"א פרעגט עס. קענסט נאכקוקן אין פסחים. על כל פנים, דער רבי עקיבא זאגט אז דו ווילסט זוכה זיין צו מורא האבן פונעם אייבערשטן, דארפסטו האבן א ערליכע, א תלמיד חכם און האבן א פחד פון אים, א ביטול פון אים. ווילסט לערנען אביסל ווייטער נאך? ביז די אנדערע תניא אידך? דאס איז די דאס איז די ולאידך וואס וואס דרש'נען בעל השור נקי פאר אנדערע זאכן. תנו רבנן בעל השור נקי, רבי אליעזר זאגט אז אויב א שור א שור תם האט האט געשטויסן און געהארגעט א מענטש, נקי אפילו פון חצי כופר. ובעל השור נקי. נקי פון באצאלן, א שור תם דארף באצאלן חצי כופר, אז דו האסט געהארגעט א מענטש איז נישטא קיין חצי כופר, יא ביי נזק איז דא חצי כופר, אמר לו רבי עקיבא איך דארף א פסוק אויף דעם? דו זאגסט דאך ולא הוא עצמו אינו משתלם אלא מגופו, לאמיר זאגן אז מ'איז חייב חצי כופר, פון ווי נעמט מען חצי כופר? פון ווי נעמט מען חצי כופר? מגופו, יא? נו, זאל דער בעל השור זאגן, הביאה לבית דין וישלם לך, ס'איז דאך א טויטע בהמה, יא, ס'איז דאך, ס'איז דאך, ס'איז דאך שור הנסקל אסור בהנאה. אמר לו רבי אליעזר, כך אני בעיניך, אזוי קוקסטו מיך אן אז מיינע, כך אני בעיניך. שדיני בזה שחייב מיתה, אין דיני אלא כשהמית את האדם על פי עד אחד, או על פי הבעלים. רבי עקיבא, רבי אליעזר זאגט פאר רבי עקיבא איך פארשטיי נישט, איך האב געזאגט א דרש און דו און דו ווענדסט מיך אפ, דו אזוי גרינג שעצסטו מיך, כך קל אני בעיניך, אז דו הערסט אפילו נישט אויס מיין דרש, איך איך רעד נישט פון דעם, איך רעד נישט ווען א שור האט געשטויסן און געהארגעט א מענטש דורך צוויי עדים וואס מען גייט הרג'נען דעם אקס, דעמאלטס איז דאך פשוט אז ס'איז דאך נישט דא פון וואו צו נעמען די חצי כופר, איך רעד ווען א שור א שור תם האט געשטויסן א מענטש געהארגעט א מענטש על פי עד אחד, אדער על פי הבעלים, דער בעל הבית האט מודה געווען אויף דעם, אויף אזא אופן פארשטיינערט מען נישט דעם אקס, איז דאך יא דא א בחינה פון וואו צו נעמען. חצי כופר, אויף דעם קומט מען זאגט די תורה בעל השור נקי פטור מחצי כופר. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויף אזא אופן קענסט דאך אויך נישט על פי הבעלים דאך מודה בקנס הוא. יא? און מודה בקנס איז דאך פטור, וואס דארף איך האבן דעמאלטס די דרש? ענטפערט די גמרא רבי אליעזר האלט כופרא כפרה, די כופר איז א כפרה, במילא וועגן דעם. וואלט ער ווען יא געדארפט באצאלן חצי כופר, אבער וויבאלד כ'האב א פסוק ובעל השור נקי, איז נישט דא קיין חצי כופר. וואס? פטור מחצי כופר. זייער שיין. כ'האב נאך א ברייתא, תניא אידך. אפשר דאך ווילסטו אריינקוקן א קליינע שטיקל גמרא לכבוד חנוכה? אמר לו ר' אליעזר עקיבא, אזוי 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 קוקסטו נישט אויף מיר, אזוי אזוי גרינג שעצטו מיך, כך אני בעיניך. אז דו האלטסט אז איך רעד שדיני בזה שחייב מיתה און דו פרעגסט מיך אפ און דו פרעגסט מיך אפ אזוי ווי ס'איז נישטא פון וואו צו נעמען די געלט, אינו דיני אלא במתכוין להרוג את הבהמה והרג את האדם, די שור איז נאכגעלאפן א א די שור איז נאכגעלאפן א בהמה צו הרג'נען און בטעות האט עס אריינגעהאקט אין א מענטש, אדער לאמיר זאגן געוואלט געוואלט הרג'נען א מצרי א גוי והרג ישראל, אדער געוואלט הרג'נען א נפל והרג בן קיימא. און אויף אזא אופן איז די שור נישט איז די שור נישט נסקל, וואלט דאך ווען יא געווען שייך פון ווי צו נעמען געלט. שוין, צוויי זאכן האט אים רבי אליעזר געענטפערט פאר רבי עקיבא, יא? אז וואס? אדער אז איך רעד פון עד אחד, אדער אז איך רעד. לא מתכוין. מתכוין, יא. וואס האט ער קודם געזאגט און וואס האט ער נאכדעם געזאגט? פרעגט די גמרא האי אמר ליה ברישא. איז דא צוויי וועגן אין רבא. רב כהנא זאגט נאך פון רבא, מתכוין אמר ליה מרישיה. ורב תימא משמיה דרבא אמר המית אמר ליה ברישא, די גמרא גייט אלץ זייער שיין מסביר זיין מיט א משל. רב כהנא משמיה דרבא אמר אז די תשובה מתכוון אמר ליה ברישא, יא, און נאך האט ער אים געענטפערט, קודם האט ער אים געענטפערט די בעסערע תירוץ פון מתכוין, נאך האט ער אים געענטפערט די שוואכע תירוץ פון עד אחד, משל לצייד ששולט דגים מן הים, איינער כאפט פיש, דף מ"ב, משכח רברבא שקיל. זוטרא שקיל, זאגט רש"י ברישא שקיל להו, קודם נעמט ער די גרויסע פיש וכי הא דמשכח זוטרא שקיל, הכא נמי אף על גב דרייא גדולה אמר ליה ברישא, כי הא דמשכח רייא זוטרא סמרא ניהליה. א מענטש כאפט פיש, ער כאפט גרויסע פיש, וואס גייסטו כאפן ווייטער פיש? פיין, איך האב געכאפט פיינע פעטע פיש, איך גיי ווייטער כאפן קליינע פיש אויכעט. זעלבע זאך, איך האב אים גוט געענטפערט פאר רבי עקיבא, אפילו יעצט וועל איך אים ענטפערן מיט, איך קען אים ענטפערן מיט נאך א. רב טביומי משמיה דרבא אמר פארקערט, המית אמר ליה ברישא, קודם האט ער אים געענטפערט די שוואכערע. יא. משל לצייד ששולט דגים מן הים, און האט נישט קיין, ער האט נישט קיין גרויסע כלי ווי אריינצולייגן די פיש, משכח זוטרא שקיל, משכח רברבא. שדי זוטרא ושקיל רברבא. טרעפט ער קליינע פישעלעך, פיין. אבער אויב טרעפט ער גרויסע פיש, נעמט ער עס קודם. אבער אויב טרעפט ער נאכדעם גרויסע, ווארפט ער צוריק אריין די די קליינע, און נאכדעם נעמט ער די גרויסע. די זעלבע זאך, קודם האט ער אים געענטפערט די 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 דוחק'דיגע תירוץ, נאכדעם די גרויסע. ברוך השם אונז האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, וואס אונז נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור, את ה' אלקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. רבי עקיבא האט מגלה געווען דו מוזט האבן א צדיק, אז דו וועסט האבן א צדיק וועסטו שוין זוכה זיין צו קומען צו צו את ה' אלקיך תירא, דער צדיק ער איז די, נו וויפיל דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, בפרט יעצט חנוכה, דער אייבערשטער האט אונז געהאלפן, אונז זענען מקורב געווארן צום רעבן, דער רבי געבט אונז אזא שטארקע אמונה, נאר דער צדיק געבט אמונה, אן א צדיק האט א מענטש נישט קיין אמונה, א מענטש פארגעסט יעדע רגע פונעם אייבערשטן. ס'טוט זיך א וועלט מיט פראבלעמען, א וועלט מיט פראבלעמען, א מענטש קען קוים אטעמען פון יעדע מענטש, יעדע מענטש טראגט זיינע דאגות מיט זיינע זארגן, מוהרא"ש האט נאכגעזאגט פון א גרויסע גרויסע מענטש, גייסט אין גאס זעסט מענטשן גייען קומען, ס'איז פעקלעך צרות, פעקלעך צרות, א סאבוועי, מ'זעט פלוצים די טרעין עפנט זיך אויף, ס'טוט זיך א בהלה, האסט שוין אמאל געזען? האסט שוין אמאל געזען די טרעין קומט אן, די באן קומט אן? ווי ווי גייסטו פאר טרעין? ווי דארפסטו גיין פאר טרעין? נישט כדאי צו נישט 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 כדאי צו גיין. קומט אמאל אויס מ'דארף גיין דארף מען גיין. ס'טוט זיך ס'איז אזוי ס'רעגנט אזוי געעפנט א באטל ס'רעגנט ארויס מענטשן. ס'טוט זיך אדער ביי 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 אינטערסעקשאן קומען זיך צאם צוויי גרויסע גאסן מ'ווארט ס'זאל ווערן גרין רויט און ס'הייבט צו גיין ס'טוט זיך. זעקלעך צרות וואקן. ס'איז אנגעטון ער איז אנגעטון מיט א קורצע רעקל ער איז אנגעטון מיט א לאנגע רעקל ער איז אנגעטון מיט א גרויסע הוט. ער איז אנגעטון אן א הוט, זעקלעך צרות, יעדער האט זיך זיין דאגה, איינער ווייסט נישט וויאזוי ער גייט, האט א איינער האט א קאורט קעיס, און איינער זוכט א דאקטער, און איינער זוכט א לויער, און איינער זוכט א, איינער זוכט א לאון, און איינער, מענטשן פארטשעפענען זיך איינער מיטן צווייטן, און מען פארגעסט אז ס'איז דא א באשעפער, מען פארגעסט אז ס'איז דא א יושב בשמים ישחק, דער אייבערשטער אויבן אין הימל שמייכלט, ער וויל זען ווער קוקט ארויף צו מיך. ס'איז דא א חשבון, ס'איז דא א חשבון פון אויבן, ס'איז דא א חשבון, א פונקטליכע חשבון, ס'איז גארנישט דא א פערצופאל אהער אהין, אלץ מיט א חשבון, אלץ איז אויסגערעכנט פונקטליך, פונקטליך אויסגערעכנט, ווער לערנט אונז דאס? דאס איז די הייליגע רבי, די צדיקים, די הייליגע רבי וואס ווען מען לערנט די הייליגע רבי'ס ספרים, וואו! מענטש הייבט אן צו באקומען אזא שטארקע קלארע אמונה. ער הערט ער הערט אויף צו דאגה'נען, ער הערט אויף צו זארגן, און עפעס באדערט אים, עפעס עפעס גייט אויף אים אריבער, הייבט ער אן נאכאמאל רעדן צום אייבערשטן, הייבט ער אן נאכאמאל בעטן דעם אייבערשטן, ס'איז נישט מיך, ס'איז נישט דיך, ס'איז נישט מיין טאטע, ס'איז נישט מיין מאמע, ס'איז נישט מיין ווייב, ס'איז נישט מיין מאן, ס'איז אלעס דער אייבערשטער, ס'איז אלעס דער אייבערשטער, ס'איז א פלעי, א פאפיט, א פאפיט שאו. מ'גייט אריין צו די קינדער אין חדר, מ'טוט זיך אן אזעלכע בערעלעך, יעצט חנוכה, מ'מאכט אזעלכע אלעפארני מיט יהודית, און די קליינע קינדער זענען אזוי פארגאפט זיי זעען שוין די מענטשעלעך, מענטשעלעך שטייען אין דעם, די גאנצע וועלט איז איין גרויסע שאו, איין גרויסע פאפעט שאו. ער האט געזאגט און ער האט געשריגן און ער האט געווארט און ער איז געקומען און ער איז געגאנגען. דאס לערנט אונז די הייליגע רבי. סאו את ה' אלקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, אז דו האסט דעם צדיק וועסטו זוכה זיין צו גלייבן אינעם אייבערשטן.